Савватий митрополитпа ҫавӑн пекех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулнӑ. Ун вӑхӑтӗнче влаҫ органӗсемпе чиркӳ ҫыннисен пӗрлехи ӗҫ-хӗлне сӳтсе явнӑ. Республикӑра ертӳҫӗсен команди конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна патшалӑх тытӑмӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултаракансене палӑртас тӗллевпе Олег Николаев пуҫарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене регион ертӳҫи хӑй чысларӗ. Правительство ҫурчӗн чи ҫӳлти хутӗнче патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленекен 25 пултаруллӑ ертӳҫӗ пухӑннӑ. Вӗсен вӑтам ӳсӗмӗ 39 ҫул. Пурте конкурс финалне тухнӑскерсем. Пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Пӗтӗмпе вара ертӳҫӗсен конкурсне пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен пултарулӑхне патшалӑх ҫирӗплетнӗ эксперт комиссийӗ хакланӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем ятарлӑ тестсем хыҫҫӑн ҫурма финала тухса хӑйсен проекчӗсене хӳтӗленӗ. Чи хастаррисем ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑнӑ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗрентекен Виктор Павлов, сӑмахран, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Енре туристсен ҫулне йӗркелесшӗн. Ачасемпе пӗрле вӗсем ятарласа Пӑрачкав тӑрӑхне кайса килнӗ. Пирӗн умра 97 ҫулти хӗрарӑм каласа пачӗ, вӗсем мӗнле 41 ҫулта 44 сивӗре ҫавӑнта ӗҫленӗ, чирленӗ, апат та ҫиеймен лайӑхах ӗнтӗ. Эпир ҫав объектсенче ӗҫлентересшӗн и ҫынсене валли пӑхса кайса ҫӳреме ҫавӑн пек объект туса хурасшӑн. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче тӗрлӗ предприяти ертӳҫисемпе вӗрентекенсем, юристсемпе усламҫӑсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене дипломсем парса чысларӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче тата ытти аслӑ шкулта тӳлевсӗр е йӳнӗ хакпа вӗренме май паракан сертификатсем пачӗ. Паянхи конкурентлӑ пурнӑҫра тӗрлӗ предприятипе патшалӑх тытӑмӗнче ӑнӑҫлӑ пулмашкӑн сирӗн пек пуян тӗллевлӗ, ҫӗнӗлле ӗҫлеме пӗлекен ҫынсем кирлӗ терӗ. Паянхи кун чун савӑнать ҫак конкурсра нумай ҫын хутшӑннӑ пирки. Пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫак конкурсра хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса республикӑшӑн ҫуннине кӑтартса пачӗҫ. Паллах, паянхи кун кунта ҫӗнтернисем 25 ҫын, пуласлӑх шухӑшлакан ҫынсем. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса малалла та ирттерӗпӗр. Паянхи ҫӗнтерекенсем, паллах, эпир вӗсене пурне те тӗрлӗ министерство коридорӗсенче, кабинечӗсенче кӗтетпӗр, енчен те хӑйсен ӗҫлес кӑмӑлӗ пулсассӑн. Уявра ертӳҫӗсен команди конкурса йӗркелесе ирттерекенсем те республика Пуҫлӑхӗн парнисене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.